Oh, andigodkanga nginamali but when our friends are few opportunity are great. Size-legend sizokwenza iproject kaPortia hello Sibo nako se artist enkulu sacela autograph nayo izosebenza so I'm thinking these people will do something for us. Portia is working with that. Bendingazi kukondoni pambili Ikhona ke ngoyindawo ebelibawulela ndawo ayifake ke Sibo ndazo ayibuilda njani kholelwa ya siyafinde sifinde kula ndawo ukuhamba nayo lapho kuphela kula ndawo okay siphinde izinto ziphezulu kwasasala 2 3 4 share period ngifuna ke ngoku from kulo kwagqiba kule ndawo uya kule nto ayidlala isibuza yivu uzayitshintsha lo yabo but uzawudirector producer but izinto zinganzima aqhubeke 1 2 3 4 izinto zinganzima phelelwe lithemba ube nomvandedwa uzibona uhamba wedwa izinto zinganzima phelelwe lithemba ube nomvandedwa uzibona uhamba bendingazi kukondoni pambili Kholelwa